Haimena ze ibe tingchua, i lungta penme ne namai hebaikeu zie 18, dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Makum wangrabe Nagaland Assembly Election tingkum 2023 bam ra suage Eastern Nagaland People Organisation, ENPO, hezat sename ne penui hangge kedei chamsei teleupat kai ra kiebe separate statehood, Frontier Nagaland teleupat kai ra kiebe pranchibibi ze bam de lei. Chige Eastern Nagaland People Organisation, ENPO ne rangchi chia kai ze Government of India ne penui kiebe peu gai mak zai ngking gai makbe luigum ze Eastern Nagaland longria gu Nagaland Legislative Assembly, NLA, MLA mina hangkai penui tabam gene tewsau kam gai du lau ze rang gai de lei zai party workers ramme political party kecham kechambe mikiangna tew ze bambe ge du mass resignation penui tabam gene tewsau gai du lau ze sa lei. Zai Eastern Nagaland hezat sename ne penui hangge kedei chamseibe separate statehood, Frontier Nagaland kiebe tewphui gai mak tane penui hezatme ne election process, state nai central unit gu kat tu kezau gai mak gu lei ze samra tew gaibe lui ze sap bam gu lei ze rangsi gai kadai de lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei, Eastern Nagaland longria ge district seruk lamui lei, aime district zi ze Mon, Tuensang, Kiphire, Longleng, Noklak nai Zunheboto district zai Eastern Nagaland hezat sena zi ze Chang, Khiamniungan, Konyak, Phom, Sangtam, Tikhir nai Yimkhiung kezau de lei. Eastern Nagaland People Organisation, ENPO, Central Executive Council ne penui gu headquarter Tuensang ge danai hebaikeu zie 14 ge hedeudam sambe hi ge aime hezat sena Chang Khullen Chang, Khiamniungan Tribal Council, Konyak Union, Phoms People Council, United Sangtam Luikoi Phumji, Tikhir Tribal Council nai Yimkhiung Tribal Council ne suikat lungkat tew ra hesui nsam gai ze penui ne kiebe Indian sokri ne tewphui gai mak tane penui ra tabe sokri du tewlia gai gu lei ze samria gai de lei. Zai Eastern Nagaland hezat sename ne henaikum tingkum 2022 Annual Hornbill Festival, Kisama Kohima ge du kezau gai mak gu lei ze samria gai de lei. Zai ne tingkum 2007 nduikeu zie 18 ge Tuensang Summit, Eastern Nagaland People Organisation Resolution samria keu gaibe lui ze Eastern Nagaland longria ge hezai petzingbe ga ra zai kakeheibe, miram kelei tew ze kakeheibe nai gi kahegeibe gazing ra lei zai Eastern Nagaland People Organisation, ENPO ne aigumbe chui ge pebau kecham kechamme dui du cooperation peizat mak gu lei ze samria gai de lei. Indigenous People Association of Kangleipak ne sa ze Manipur government ne kelaki kat ge henapoine medai runne ra lei ze hingde chiam gaibe nai Manipur kedei gu baudipeume ramme state cabinet ne samria tew gaibe chugume kelaki ge henapoine medai si bambe hangge government gu benefit pege bambe nai sokri gu tabam pethâu yibe ramme hangge pei mak gu lei ze samria keu gaibe tâu mak lei zai ne Manipur pedeime nai peram pezatme lung ze bamme nai heziemmena riak lam ge kathaibe democratic figure pebau kecheîne tew gai tu de lei ze sa lei. Indigenous People Association of Kangleipak ne danai hebaikeu zie 16 ntak mai ge sa ze India kedei ne kedeirei didi ruage pakenabe heziemmena kilangbe second most populated country gu de lei zai wangrabe next census report hepeiriak seibe sampaube zai rauhekuabe leisi ge India dei ne kedeirei dei di ruage heziemmena kilang gu de lei ze mâchime ne rekhen gai de lei. Zai Manipur pedeiname nai peram pezatme lung ze bamme heziemmena ramme indigenous population 0.09% ri lei aize anui haimena ne ning keru gai ze micro minority community pebau kecheibe pedeiname gu ri lei ze Indigenous People Association of Kangleipak ne sa lei. Zai India dei ge bamme heram Bihar, Uttar Pradesh nai Delhi ge lungme pedeiname nai peram pezatme heziemmena ramme kesang ze bam lei chipau ziegene penui gu government ramme ne family planning policy degum ze kelak tewchu dezai henapoine dairia bam ramme ze hingde chiam gai gu lei kane Manipur kedei ge tew ze aigumbe hingde chiam gaibe pezeu mak lei zai pethâu mak lei ze sa lei. Indigenous People Association of Kangleipak ne rangchi chia kai ze Manipur kedei ge tingnai mipui nsangne pedeiname nai peram pezatme chambibi keu ze la lei zai hingde makbe nai pesi makbe gene heti tiwangbe nai lungwangbe illegal immigrant sau mak lu sui ze lungwang ze la de lei ze sa lei. Zai chuna riâ kechang Manipur population one third, akat ge kechum ge anui Manipur pedeiname nai peram pezetme makbe ne lung ze la lei. Aigumbe hige Manipur sokri ne kelaki ge napoine medai runne ra lei ze hingde chiam gaibe ngkui lei ze ki de lei. Nggitpui nthabe ge pezitbe peu legendary football player nai keraibe ting ge India dei gu football captain tew gaibe peu Baichung Bhutia ne pepeitew zamme kiangna Harom Sikkim Party ne danai hebaikeu zie 16 ntak mai ge kie ze Himalaya himlua ge bambe heram ne kedeirei dei di China, Nepal, Bhutan nui ze ramrai nzibe luigum ze Inner Line Permit System hingdi makbe nai pesi makbe gene heti tiwangbe nai heram kedabe gene lungwangbe pie ketisi gai ra hang nang lei ze sa lei. Inner Line Permit, ILP kecheube lam kecheîne chi gai ra Inner Line Permit System ze India dei ge bambe heram kat hangge Indian sokri ne pheu gaibe nai chi gai habe leisi official document lei zai aipau sokri ne chi gai habe leisi ne pedeiname nai peram pezetme makbe kane India dei bam kecham kecham ge bamme heti tiwangbe nai lungwangbe pî kat hangge teilung ra pheu gaibe leisi de lei. Hamro Sikkim Party ne Inner Line Permit System deu ge convention karobe nai kanduibe bam gai ze Hamro Sikkim Party ne samria tew gai ze penui ne Sikkim gu government nai central government du Sikkim kedei ge Inner Line Permit System kai gai ra hang rang gai gu lei zai Sikkim government ne Inner Line Permit System hingde chiam gaibe resolution pass tew gai ze centre dage officially si pei gai ra nang lei ze Baichung Bhutia ne sa lei. India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne zinai hebaikeu zie 17 hemamai ge tingnai mipui kena gu tariam PM Kisan Samman Mela tingkum 2022 Indian Agriculture Research Institute, New Delhi ge lepat kai de lei. Chige Prime Minister Narendra Modi ne 12 installment helu tâtewme hangge sokri mbia gene kecharangkâng ngau gabe kecharangkâng crore 16 Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan Scheme kangge bamme India dei ge helu tâtewme mina crore 11 hangge kecharangkâng ngau gabe peipat kai de lei. Zai India dei gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne Pradhan Mantri Kisan Samruddhi Kendras, PMKSK 600, Ministry of Chemical and Fertilizer lepat kai ze Prime Minister Modi ne Bharatiya Jan Urvarak Pariyojana, One Nation One Fertilizer du lepat kai de lei zai Prime Minister Modi ne Agri Startup Conclave nai exhibition lepat kai ze piro tat kai de lei. Chige Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar nai Chemical and Fertilizer Minister Mansukh Mandaviya ne aipau tariam Pushpa Complex, New Delhi ge kezau gai de lei. PM Kisan Scheme ze helu tâtewme hangge Indian sokri mbia gene kecharangkâng tingkum ge luchum pakak pakak ge rangkâng 2000 pei ze pelane tew ze kecharangkâng 6000 peibe scheme akat de lei. Uttar Pradesh heram Kanpur ge mipeumi hangkat ne mpui himdi ge bambe hetei stray dog heteipui tangchi rangdi ziegene perata ze hegam kang ne heteipui du tewchat ni lei ze kusaritki ge mâtatewme ne sa lei. Aize mipeumi pe zi ne zeki ne heteipui tage tatwang lu ze hegam kang ne heteipui ge pa gaibe CCTV camera ge bang gaibe peme manet ramme zube ki gu pampaupeu Dharmender ne police dage pei gai lube chang heteipui du tewchatpeu du case ka gai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh Police ne sa ze heteipui du tewchatpeu zeki police ne nîm ra hang wangbe ge paktat ti lei kane police ne peu lu ze zeki du tuitau rai lu de lei ze sa lei. Zai zeki ne police dage rang gai ze mpui himdi ge bambe heteipui stray dog tangchi rangdi ziegene perata ze hegam kang ne heteipui du tewchat ni lei ze sa lei. Russia ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe hekeu zie 8 chang di gu de lei zai aipau herei ne heziemmena ringting chang sime chai de lei zaine zinai hebaikeu zie 17 hemamai tingchu ge Russia dei ne kamikaze drone limbegri poine ramme ne Kiev namdi kangge gut ze hereitew de lei ze Ukrainian kedei gu rezie deipeu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Ukrainian official ne sa ze zinai hebaikeu zie 17 hemamai tingchu kunta 6 minute 35 ge Kiev namdi ge air raid siren kume limhang ze kedei ke limka lu ze puakbe hereimru misongga kapwangbe nting kura rangtua gaibe nrariu ze nra gai de lei zai kume limhang lu ze puakbe hereimru railangbe tew ze wakpu ku seu de lei zai aipau chângge Kyiv namdi ge kume limhang ze kedei ke limka lu ze puakbe hereimeru medai riâ ze heziemmena lung ze bamme bam ramme ge nai heki ramme ge puakbe ku seu de lei ze sa lei. Kyiv namdi gu mayor namdi kining kat gu besuitewbepeu Vitali Klitschko ne sa ze, Russia ne limbe gri poine ramme ne kanggi gutbe ge Central Shevchenkivskyi District ge heki peset hube ramme deitau gai ze tew'nsia kam ni lei zai Central Shevchenkivskyi District ge lung ze bamme leine du rang gai ze daudui tâne ’nseu gai ra tew gai sibe ki ge ’mbai ra rang gai de lei. Kyiv namdi gu mayor Vitali Klitschko ne Telegram ge rang gai ze, hemi ka'nchebe kiangna ramme ne heziemmena lung ze bamme heki ramme ge dumpuak puak kaibe ziegene hemi taube tew'nchip ze la lei zai reheu tewchime ramme ne kahezame ramme du teleu ze la lei zai ne aipau drone attack ge heziemmena kahezame nune chameibe lam chînchi gai mak la ri lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking ga nime lei ’ndu tuâ de lei.